Bonswar e mersi ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite azordi, lindi 14 mars, gouvernman pou travay lor bann proze pou amelior bann infrastriktir dan sertin landrwa pou kontre problem inondasion. Deklarasion par Pravind Jugnauth azordi, Premie Minis ti al fer enn konsta bann dega dan plizier landrwa. Inondasion inn afekte plizier lakaz dan rezion Port Louis yer. Azordi, bann abitan Vallée des Prêtres ti pe tir labou depi dan zot lakaz. Bann depite sirkonskripsion inn osi rann zot vizit. Nou pou fer lepwin lor bann inondasion dan sa zournal la. Bann otorite morisienn pe swiv sitiasion bann Morisien an Ikrenn de tre pre. Tigit tigit, bann la pe resi retourn Moris. Azordi, Kevin Alagapen ek so fami inn rant dan pei. Ek deor, 35 mor ek 134 blese dan bonbardman dan enn baz militer ikrenien pre kot frontier polonez. Swit a bann gro lapli yer, finn ena inondasion dan plizier rezion dan pei. Parmi ena bann landrwa La Laura, Saint-Pierre, Petit Verger ek sirkonstans. Premie Minis inn al sir plas azordi apremidi pou fer enn konsta. Pravind Jugnauth dir ki gouvernman pou travay lor bann proze pou amelior bann infrastriktir pou kontre bann problem ki bann abitan pe fer fas. Pou fer sa, pa zis dan rezion Saint-Pierre, Premie Minis dir, me osi dan bann landrwa kouma Vallée des Prêtres ek Canal Dayot. Anou ekout Pravind Jugnauth, li o mikro Sylvana Parimamon. Kouma ou kone, yer finn ena gro lapli, sirtou dan enn lespas de pe de tan, dan 1 er tan, nou finn gagn bann lapli ziska 80 milimet e dan sertin landrwa, inn ena plis mem. Donk, finn ena, malerezman, dan plizier landrwa isi, dan la sirkonskripsion, boukou akimilasion delo. E sertin akimilasion delo finn mem koz enn domaz a sertin bann rezidans, kot inn ena delo ki'nn rant dan lakaz. Donk, nou'nn tenir, biensir, fer enn site visit pou vinn konstate ki sitiasion la ete, e sirtou pou get enn kou ki bann solision ki kapav aporte. E mo bizin dir li pa fasil, parski ena plizier landrwa, sakenn ena so bann diferan problem, me neanmwin nou tenir pou ki nou vinn ek bann teknisien, e la nou pou travay pou nou kapav gete ki bann solision ki pou kapav aporte. Nou finn profite osi pou get enn de bann proze ki pe fer osi, ki an santie, e kouma isi mem, donk, ena enn proze ki inn ariv an tre bonn vwa, e nou swete ki sa bann proze la osi pou konplete le pli vit posib pou le bien-être de bann abitan. Petet kelke mo an zeneral lor bann lezot landrwa osi, kouma Canal Dayot, Vallée des Prêtres. Wi, be, mo ti pe swiv, biensir, bann diferan plas kot le nivo delo ti pe monte, e mo bizin dir ki ena bann plas, nou trouv fransman bann akimilasion delo extraordiner. Kouma mo dir, dan tre pe de tan, kan nou gagn gro, gro lapli, malerezman, e mem kot ena bann dren, me bann dren la, li pa sifizan pou kapav evakie sa kantite delo ki'nn tom dan si pe de tan la. E bann plas kot pena dren, biensir, li vinn pli pir ankor. Donk, laba osi, nou pe gete ki bann diferan lezot infrastriktir ki bizin fer pou nou kapav aport enn soulazman pou sa bann abitan de sa bann landrwa la. Yer, rezion Port Louis inn osi afekte par bann inondasion. Dan morselman Ramlugun, dan Vallée des Prêtres, ena enn larivier inn deborde, delo labou inn rant dan plizier lakaz ek osi dan bann veikil. Azordi, bann abitan touzour dan sok. Zot bann fami ek vwazin inn vinn donn koudme pou netway lakaz ek lakour. Migan Ponapanaiken ti laba, reportaz. Bann tras bann inondasion ki finn ena yer tanto touzour vizib. Nivo delo finn mont bien vit dan sa lari la, apre ki larivier finn deborde. Delo inn rant dan mo lakour, dan mo lakaz, inn abim tou mo bann meb, epi nou loto inn sibmerze, inn andomaze. Delo inn rant omwin 1 met dan lakour. Labou finn akimile dan bann lakour. An lespas 30 minit, delo finn osi inond bann lakaz ek finn abim bann meb ek bann aparey elektromenaze. Ede par zot vwazin ek zot pros, bann abitan ti pe netwaye zordi. Nou pe ser enn sokola, sa labou la ti koumsa. Fode ponpie inn vini netwaye, inn tir tou, bann fami inn vini, inn donn koudme, zot inn resi fer. Kom solidarite, antan ki enn bofrer, lerla nou deside tout lafami pou vinn ed li, pou netwaye enn tipe lakour. E an se moman osi, zot pe fer fas delo potab pou bwar. E toudabor la, nou ena CWA ki inn arive mintnan pou donn enpe delo. Laplipar bann abitan sa morselman la viv isi depi enn vintenn bann ane, me se premie fwa ki zot fer fas a enn sitiasion parey. Ena mem bann miray ki finn sede fas a lafors delo. Mo res la pre a 18 bann ane, zame mo'nn trouve enn problem koumsa. Se sa problem la inn vini akoz enn misie pe ranz so lakaz lor rebor larivier, li'nn pas masinn. Ena lapli toransiel 3, 4 zour, me larivier la, li touzour swiv so kour. Yer, se premie fwa ki nou gagn flash flood. Donk, dan lespas 5 a 10 minit, delo la inn monte. Zordi, bann lekip diferan lorganism ti sir plas pou enn konsta lasitiasion. De zot kote, bann abitan ti ape esey remet zot lakaz an eta. Zisteman, bann depite dan larezion inn al dan Vale de Pret azordi apremidi. Minis Joe Lesjongard pe dir ki finn ena konstriksion dan morselman Ramlugun san respekte bann norm etabli. Li'nn osi dir ki bann otorite pe fer enn konsta de bann dega. Zot inn ekout bann abitan ek li pou fer enn reynion avek Premie Minis konsernan sa. Nitou Chadjir. Enn lazourne dedie a netwayaz pou bann abitan morselman Ramlagun, Vale de Pret. Larivier Latanier finn deborde, li finn koz pa mal dega, premie fwa selon bann abitan. Ou kone sa morselman la, ena so prosidir sa. Okenn prosidir pa pe swiv. Baraz, sa la inn met baraz laba, lot la inn met baraz isi. Pa'nn respekte kan Imin, imin. Pena politik, pena nanye ladan, se imin ki antour. Isi, sa katastrof ki nou'nn pase la, mo mem mo pa ti atann. Premie fwa ki'nn ariv sa. Mo res zis lor kourb la, sa oter delo ki'nn desann enn kou la. Kan nou mem nou'nn sorti, nou pe gete, delo inn fini ariv la. Bann depite larezion finn sionn lari Riverside, delo labou finn rant dan plizier lakaz ek finn andomaz meb ek osi bann prodwi alimanter. Nou, premierman, nou atriste par set sitiasion. Dezieman, nou partaz soufrans sa bann dimoun ki abit dan bann semin ki'nn inonde, parski efektivman, sa gro delo la inn kre pa mal de dega. Nou note ki'nn ena enn ou de konstriksion ki'nn fer e ki pa'nn respekte lenorm kan zot inn konstrir. Lezabitan osi inn fer enn reket. E sa, mo pou koz avek bann koleg konserne, dan bann demann ki zot fer dan bann sitiasion parey, setadir o nivo sekirite sosial, nou pou aktiv lesoz. Aktielman, le Premie Minis li osi lor terin. Nou pou ena, swit a sa bann konsta e bann vizit ki nou'nn fer, enn sesion de travay. E apartir de la, mo panse le gouvernman pou pran bann mezir ki sinpoz dan bann plas kot bizin pran sa bann mezir la. Trouve ki ena pa mal de debri, pa mal de salte ki zot zete dan larivier e sa osi kontribie a se ki ena inondasion. Donk, nou azir antan ki sitwayin responsab, nou aret zet salte dan larivier parski se noumem ki pou afekte par sa. Landrwa la, li apel Vale de Pret, savedir li lor enn montagn, ou ena touzour enn lapli ki pou tonbe, pou touzour ena bann problem. Me selman nou, nou bizin kapav trouve bann solision. Me mo tenir a remersie lezabitan pou solidarite ki zot inn mete ansam pou ki zot kapav ed zot prosin. Malerezman, kot zot finn sibir bann inondasion. Donk, nou la pou ede, nou la pou donn koudme. Se enn solidarite o sin di gouvernman. E ou devret kone ki le Premie Minis pe swiv tou sa bann zafer la de tre pre pou gagn bann solision rapid. Bann polisie egalman sir plas finn fer enn releve bann dega o nivo sak lakaz, bann informasion ki pou soumet a bann lotorite. Bann travo drin ek dragaz dan Kanal Dayot inn ede a evit lepir yer pandan bann lapli. Se seki bann otorite pe dir azordi pandan enn vizit de lie. Selon PPS Dorine Chokori, pou ena bann travo reosman dan larezion pou esey anpes problem inondasion. Dan Sin-Zan, minis Bobby Hurreeram, Kavi Ramano ek PPS Tania Diolle inn fer enn vizit de lie. Minis Bobby Hurreeram dir ki pou ena bann travo ki pou koumanse deswit ek osi bann travo a lon term. Chez Adjouman. Li ti okote de bann abitan de Kanal Dayot yer kan rezion la finn laprwa de lamonte dezo swivan lezavers lokalize. Dorine Chokori finn retourne azordi pou asire ki bann abitan an sekirite. Selon se dernie, le travo de drin finn ed a redwir le risk d'inondasion. Hier, on a été affecté, mais pas comme d'habitude. C'est-à-dire, comparé à bann lane précédent, ke nou ti gagn vreman bann gro, gro inondasion. Cette année, on a eu, mais avec les travaux de drain ke le gouvernement inn aporte dan Kanal Dayot, sa vreman inn ed nou. Sa drin la inn bien sov nou. Si nou pa, mo dir, si sa ti bouse mem, be partou ti pou nwaye net. Le Lord Mayor e bann anplwaye de diferan departman ti osi prezan. Bann solision a lon term zot anvizaze. A partir de 2015, right, le gouvernman inn depans plis ki 16 milion. Nou finn fer bann drin partou dan landrwa, nou finn fer bann drin, nou finn rehos le mir, nou finn agrandi larivier. E mintnan, nou pe ekout osi bann doleans pou nou kone exakteman ki finn arive e nou, a nou nivo, ki bann desizion ki nou bizin pran, ki bann ameliorasion ki bizin amene, e nou la, nou alekout pou nou fer li. Yer, le problem, se la, ti ena lamare o, epi volim delo ki'nn desann dan Kanal Dayot, se sa ki'nn kre sa problem ki delo inn monte. Me selman nou pe rod enn solision a long term ki sa pa repete ankor. Enn lot vizit inportan sa lapremidi la, sel di minis Dezinfrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, minis Lanvironnman, Kavy Ramanoy, de la PPS, Tania Diolle a Saint-Jean Quatre-Bornes, enn rezion ki finn egalman afekte par lezinondasion yer. Enn bis avek enn vintenn de personn finn pieze lor larout menan a Belle Rose, akote di simetier. Plas kot nou ete akote simetier de Saint-Jean, ki enn low point, kouma zot trouve, li desann plis ki 2 met apepre. E la, kan lapli tonbe, otomatikman, delo akimile, sirtou avek bann konstriksion ki ena otour, ki kontribie a rann sa plas la tre inondab. Alor, ena bann travo ki nou pe koumanse imediatman, setadir nou pou elarzi bann metal grating ki ena pou permet enn evakiasion boukou pli fasil an ka de bann lavers, an ka de flash flood. E pli long term, nou pe konsider pou fer enn drin akote e nou al zet li dan larivier Saint-Louis. Minis Hurreeram finn osi anonse ki bann lezot travo de drin pou antreprann dan larezion. Nou fer enn ti tour dorizon lor letan aster la. Nepli ena avertisman gro lapli dan Moris depi 4 er tanto azordi. Bann niaz depi lest pou inflians letan lokal azordi aswar ek demin gramatin pou ena lapli dan lest ek lor Plato Santral. Nou pou revinn lor la dan enn ti moman. E sinon, bann klas an prezansiel pe repran demin, mardi 15 mars, pou bann lekol primer, pre-primer, segonder, bann lekol spesial, Special Education Needs, bann sant MITD ek Polytechnics Mauritius, ek osi bann iniversite. Lapolis ek GIPM inn gagn lekor Zayer Rohman 11 er azordi gramatin dan enn rezerv natirel dan Frederica Lodge dan Bel Ombre. Sa zenes la ti porte dispari depi yer, li ti al fer enn randone dan Alexandra Falls. Lapolis pe fer enn apel irzan a bann Morisien, napa sorti al kot bann larivier, lafore ou dan lamer kan ena gro lapli. Reportaz signe Sarah Onou. Al avantire dan lafore, dan lamer, kot bann larivier, dan bann intanperi, li kapav fatal. Letan lapli, li provok bann inondasion, bann larivier ki deborde, ek enn maler kapav vit arive. Lietnan Shailendra Sunbocus depi GIPM pe dir bann Morisien amater de randone ki zot bizin bien ekip zot ek solisit led de bann gid exper avan ki zot al dan bann landrwa an fore ki zot pa kone. Li konsey egalman a bann Morisien evit al avantire dan bann landrwa a risk kan ena bann intanperi. Une bonne connaissance du terrain et par la suite être guidé par un guide professionnel qui connaît le terrain. De ne pas s'aventurer dans ces endroits qui sont très dangereux. Les conditions, les précautions nécessaires. Aussi informer les parents pour qu'ils puissent prendre des dispositions au cas où il y a des incidents. Ne pas s'aventurer. Les endroits dangereux s'ils ne savent pas le terrain et aussi s'ils ne sont pas bien équipés. On travaille d'arrache-pied, mais ça a été très difficile, cette opération, mais on a su surmonter et retrouver le corps. Se avek boukou tristes ki Lil Moris inn aprann ladekouvert di kor de Zahir Rohman sa lindi la. Adolesan la ti sorti an randone an konpagni de se zami. Ek bann resers pou retrouv li ti bizin arete yer swar akoz move tan. Par rapport à hier, les recherches ont été interrompues pendant la soirée suite à des conditions climatiques qui étaient très difficiles. Mais par la suite, le matin, on a démarré très tôt. Nous avons eu deux équipes qui ont été scindées en deux. La première prenant le cascade et descendait vers le bas, et la deuxième équipe prenait vers le bas pour remonter vers le haut. Vers les 11 heures, on a retrouvé le corps qui était presque à 8 kilomètres au-dessus du cascade de 500 pieds. Et il y avait plusieurs blessures et tout, et on a remonté le corps. On avait pris le corps en charge, remonté le corps jusqu'à le mortuary van de la police, et on a fait le nécessaire pour informer les parents et les autorités concernées. Et par la suite, le corps a été transféré à la morgue de l'hôpital de Candos pour être fait l'autopsie. Avek bann lefe sanzman klimatik, bann intanperi an form gro lapli, flash flood, akimilasion delo ek van violan, zot bel e bien enn realite dan Moris. Ke se swa lor bann larout, dan lafore, an mer ou kot bann larivier, bann otorite pe apel a la responsabilite ek lapridans de tout un chacun. Nou get sitiasion COVID-19 dan Moris aster la, inn anrezistre 175 nouvo ka pozitif dan pei sa dernie 24 er la. De dimoun inn admet dan lopital ENT ek 32 dan bann lopital rezional. Sinon, konsernan vaksinasion, 549 157 dimoun inn fini fer zot booster dose dan Moris, ek dan Rodrig, inn detekte 16 nouvo ka pozitif sa dernie 24 er la. Dan Rodrig, ena aktielman 330 ka aktif. Nou koz azordi lor sa Morisienn la, Shobnum Hira, ki finn reisi kit Likrenn. Dan enn video ki li'nn avoy nou, li koz lor seki li finn viv laba, li osi pe dir ki li pe atann so rapatriman ver Moris. Sinon, Morisien Kevin Alagapen ek so fami inn ariv dan Moris azordi. Reportaz signe Candy Manga. Shabnam Hira finn trouv refiz dan Pologn. Sa zenn fam la ti pe fer so dernie letid swin veteriner dan Likrenn kan li pe. Li pa pou bliye sa zour la. E mo'nn ariv an Pologn merkredi, mo krwar. Sete enn zourne antie de vwayaz. E mo'nn kit Ikrenn avek mo de zanimo. Mo'nn tann enn airstrike, mo'nn tann koumsi enn son avion ki pe vini de bien pre. Mo kone ki mo bizin sove, sinon mo pou mor. Li finn bizin kit lavil Soumy pou li al dan Poltava. Me pou ariv dan lafrontier polonez, li finn bizin mars 4 a 5 kilomet avek enn lanez mwins ki 10 degre, ek li ti pe tenir so de zanimo de konpani, enn lapin ek enn tintila. Mo lexperyans an Ikrenn, mo pa panse ki mo pou kapav bliye li enn zour, parski sak tapaz ki nou ti pe tande, par exanp, bann gunshot ou bann airstrikes ou bann misil, tousala, be nou ti pe bizin galoupe al dan bunker. Galoupe avek nou sak. Mo ti pe pran zis mo bann zanimo, mo ti pe al dan bunker e li ti koumsa pandan tou letan, nou ti pe res dan bunker, savedir 6 er leswar ziska 6 er gramatin, nou ti pe dormi dan bunker. Liniversite ti pe donn nou delo, nouritir, tousala. Tou nou bann profeser ti pe demann nou si nou bizin nouritir, zot ti pe donn nou tou zafer, parski nou pa'nn gagn letan fer provizion akoz lager. Li pe atann avek inpasians so retour. De so kote, bann paran pe fer bann demars pou li, pou li retourn dan pei. Kanta Kevin Alagapen ek so bann fami, li finn rantre azordi gramatin. So vwayaz finn et randi posib gras a bann gouvernman morisien. Sa levennman la finn rezair solidarite morisien. Dokter Soren Naiken, enn Morisien ki pe travay dan l'ONG Humanitarian for Empowerment, pe ofer enn led imaniter sou form de don materyel medikal a bann Ikrenien. Nou esey de fer, se ki nou esey d'anvoye tou bann konvwa par vwa diplomatik an Ikrenn, epi de Likrenn, nou reparti li dan tou bann lopital ki dan bann zone de ger. E nou ena enn manda avek la mission permanente de l'Ukraine, les différents États de Vaud et les différents hôpitaux, i fer bann donasion pou nou osi. E nou pe travay an etrwat kolaborasion avek bann konfrer ikrenien. De zot Morisien pou devret rant dan pei dan bann zour ki pe vini, e sela gras a bann anbasader ek bann otorite morisien ki zot an kontak ek bann fami la. Deor dan Likrenn, Larisi inn eklat bom dan enn baz militer ikrenien. 35 dimoun inn mor ek 134 inn blese. Depi le 24 fevriye, 1300 militer ikrenien inn mor ek selon l'ONU, 579 sivil inn mor ek plis ki 2,6 milion dimoun inn sove depi Likrenn. Dan plizier lavil dan Lerop ek dan Lamerik yer, bann santenn milie dimoun inn desann lor sime pou dir ki zot pa dakor avek linvazion ris dan Likrenn. Par exanp, dan Berlin, Prague, Toronto ek Washington. Dan Larisi osi finn ena manifestasion, laba 800 dimoun inn arete par lapolis. Sinon, enn zournalis amerikin inn mor yer, bann solda ris inn touy li. Li apel Brent Renaud e li ti ena 50 an. De lezot zournalis inn blese. Sa misie la se premie zournalis viktim lager dan Likrenn. Nou get meteo aster la, bann niaz depi lest pou inflians letan azordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bann peryod niaze azordi aswar ek demin gramatin avek bann gro lapli, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Sa bann lapli la pou parfwa dintansite modere. Answit, bann niaz tanporer inn prevwar demin apremidi dan lesid, lwest ek lor plato santral avek bann gro lapli lokalize. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre Celsius lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre Celsius lor bann rezion lakot. Pou ena divan depi lest anviron 15 kilomet par er, lamer pou azite andeor brizan avek bann vag ziska 2 met. Soley pou leve demin 6 er 12 ek li pou al dormi 18 er 25. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware.